siang bosku. Gimana kabarnya bosku? Ya semoga sehat-sehat ya bosku. Siang ini kita mancing di sungai. Pas jam 12 kita nyampe di sini bos. Jam 12 siang ya bosku. Jadi tadi setengah hari jadi buru kasar dulu bosku. Mau cari tambahan buat beli mata kail atau mata pancing ya bosku. Soalnya stoknya mata pancingnya udah habis bosku. Jadi siang ini kita pakai umpan sawit bosku. Nih buah sawit ya, sama pakai roti bosku. Kita coba dulu nanti pakai roti. Tadi udah saya hancur-hancurin rotinya, jadi kita coba nanti. Mana tahu nanti ikan patin atau ikan lain mau makannya. Oke bosku, saya persiapkan dulu pancingannya bosku. Ikutin terus video saya bosku ya. Lokasinya ini ya bosku. Airnya agak pasang bosku. Semalam habis hujan, jadi airnya butak, nggak jernih bosku. Airnya agak butak ya. Oke ya bosku, kita mulai mancing dulu ya bosku. Yang pertama pakai sawit ya bosku. Nah kita lempar dulu ya bosku. Yang kedua pakai roti ya bosku. Ini roti ya bosku. Saya bulat-bulatin. Oke kita lempar ya bos. Yang ketiga pakai sawit lagi ya bosku. Kita lempar dulu. Yang keempat pakai roti lagi ya bosku. Roti yang baru kita lempar udah mulai digoyang-goyang. Mungkin ikan kecil ya bosku. Kita tunggu lagi ya bosku. Yang kelima pakai sawit ya bosku. Kita lempar lagi.
Kita tinggal nunggu ya bosku, semoga berhasil bosku. Makan bos, paling pojok ujung. Lumayan bos. Ini bos, ikannya bos, lumayan lah. Oke bosku, kita pulang dulu lah bosku, udah mau hujan, udah geluduk soalnya. Jadi kita cuma dapat satu bosku. Tadi kita pakai roti, nggak dimakan juga, tetap dia juga makan itu sawit. Jadi hari ini satu aja dapat kita, tapi tetap kita bersyukur ya bosku. Oke bosku, jangan lupa like, share, subscribe, dan jangan lupa bosku hidupin loncengnya supaya video-video terbaru dari saya bisa dilihat lagi ya bosku. Oke bosku, salam mancing terkampret.